Eddie Murphy ghi wan mẹ ne wẹ ogudugu ne otẹgu aba. Roland Eghor, the former Ogionba of Benin Kingdom, Roland Eghor. Iran na ya rhie igho ne Roland Eghor. Roland Eghor na ni ye kere obọ la wa. Do ta wẹ, Ogionba o. Mọna wa ta ye do. Ogionba o, ma miẹn ẹyin nẹ. Ovbi ima na o, ovbi ima na, ma gbe Ogionba wẹ emwi, ma vbe gbe Ogionba ku, ọmwa na ghi te Ogionba nẹ, a gbe Ogionba ku, a gbe Ogionba rre emwi. Ọ ya, Roland na mianmian nian wẹ, agbọn gha bu eku, ẹrinmwi bu eku. Roland na mianmian wẹ emwi rẹn tẹ mwẹ ni, rẹn viọ owẹ ye otẹgua. Rẹn viọ owẹ ye otẹ ni karo. Rẹn viọ owẹ yi. Ọ na rhie mudia vbe owẹ eva rre otẹ ni karo. Owẹ eva rre otọ ni. Ne Eddie Murphy na fian mẹ wọn. A wẹ ikuẹ bọ giẹgiẹ gbe trader. Ọ na ọghe joke nọ. A ma he kpa vba. Obi na zamọ ẹn. A na ka ye Roland suẹn. The shame and disgrace ọ na ka suẹn egbe Roland. Ne ọ wa mudia odaro ẹguae, ye owẹ ye otọ ẹguae. Gha ni yan guẹ vbe ẹvbo ni. Ẹdẹ na ẹvbo nian. Ọ ye ne gbele gha. Ọ rre igbedia. Ọ rre kirikiri. Eddie Murphy na ko keep o ti lọ, ọ na dan rrie ẹvbo ebo. A ye na. A ye na. Doing that video to convince the Edos, the diaspora at large, we Eddie Ogionba, so that he can see somebody that can mingle with him. That same family who has no respect for palace. A family who have no respect for palace. A family who have these useless children who throw mouth to their fathers, to their ancestors. And the same family you want to bring into power to come and rule a dignity people, a great kingdom like Benin Kingdom. That's an abomination. A big abomination to the land. Big abomination. Ẹgbẹ Ogionba. Ọ ghi do a governor of Edo State. Ọ ghi a deputy of Edo State. Ẹgbẹ Ogionba. Ẹgbẹ ne gua zẹ do. Ni ma rre na tie wa uwẹse. Ẹmwata. Awanta. Awanta. Eddie Murphy should come out and tell the world if he's a real son of the soil. Iran wẹ, eke ne ọ ma gele ọ gie ogbọ ẹre. Yes. Eke ne ọ ma gele ọ gie ogbọ ẹre. Ẹyẹn ya claim Edo. They are not typical Benins. They will not Otobo, Edo. Otobo. They will not Otobo, they will not Otobo, they will not Otobo, Edo. Egbe, and egbe lagie san, lamogun, lagie wan, lawatuẹ. Dẹgbe ne ọ tobọ. Ne iran ke tobọ rre, ne iran ke tọnọ rre. Ne iran gua, ne iran gua, ne iran de iran na oyi jọ. De iran na oyi jọ, dẹgbe ne ọ tobọ, wa tama ivbi Ẹdo. A wa gie egbe uwa. Na miẹn eke na họn na hia mu kpo na vbe Ẹdo. Ne ọ dee, a wẹ ne ọ rrọọ gha ta kparakpa nọ. Ne ọ dee na, de wa talakpa mu yọ o, de wo huan mu yọ o. Wa ma rẹn, wa ya o ya gbe ukpa okotọ. Because a gha gba okotọ vbe ẹhi, a miẹn udu ẹre. Emwa ni viọ obọ yan iyeke, usun atalakpa vbene iran vbe ye viọ obọ yan iyeke. They are much. They are much. Ni oni vbe Igharioba. Avbe Igharioba, I must chop Igharioba. Emwa ni protest camp, lele iran campaign wey campaign iran. What are they doing? They are looking for money. All their campaign, they are looking for money. You go here, Agbolo. They are looking for money. If I was part of them, I want to collect money, I will still join them. Vote APC, vote APC, vote APC. When I know all these things about them, am I not sleeping? I go to work. You guys give me a, You give me appointment. I refuse the appointment. Because I cannot stood solo to know all this thing I'm saying about this same family, and I will still come out on my platform and say, "Vote APC, vote Deko Dennis Idahosa." Am I stupid? Am I mad? Who your own money here? Am I mad? I will know all these things about these people that you are 419. As a man in Canada, where are you guys gone away from Canada? Now you're coming to Edo State to become a deputy governor. Country now. Country wey no dey work. E no dey work now. Country wey no dey work. Now I wan come fix am. The country don dey work, I wan come fix am. Lord don dey guide us. Na country wey no dey work. Country wey be say na only dey power, na dey talk. And they talk. Poor man go dey go prison. Poor man go thief Maggi, go go prison. Big man go loot our money. They go go government house, go dey smile. They go dey wear agbada, dey loot money. Poor man go thief ordinary salt for supermarket. They go beat am, put am for neck, burn am. Na be our country, Edo State. That is why I see. Now the country where criminals dey rule, dey rule us. Country, Edo State na the country where criminals become the leaders, ruling Christians. Wahala. Yes, now, when you speak the truth, you become the enemy of the people. They go find how they go eliminate you out of the country. Yes. Wetin be the talk now? I go dey Benin make I talk, I wan kpai. I wan die. They go don call their chairman since their squad. Make they go quench am. That God dey craze. Why Agbewa? You look like sunu. If you now yanj him. If you now yanj him. Now, the boys, the own wa mi o turn am. Own wa gbene. Wa we na get fear. Own wa gbene. Wa we na get fear. Igu wa nyawo. Nege so. Ama. Asu boy egbe. Marema. You know why I get me rewe bu. Marasa. Me rewe bu. Wa ga en wa sa wa me document wa bu mi a Italy. Me wa re Roma Italy mana. Ire Rome. We tu re Rome. Are Roma police station. Ya donu sha me. Ni ma wa go the court. With the proof no gume. Me wa go the court. Do we are yet like deputy. You understand? A proof where ya gume na. A deko awin ye me man. We no want Germany. They control me and make their donation way. The phone. You man call the German police. No, it tap, I will call them for you. They go question you. They go not carry mama with proof ni. No man no one set no proof where you like bam. You are gonna be a problem. Oh. Even as a deputy, if you step into the European country, you go there problem. You go there problem because you know say you never serve your prison for Canada. Let me say you don't know. Deco, you know say you never serve your prison for Canada. You run from Canada. For all the loot you wanna loot. Hell, Baba. Yeah, you got those states na Zama. Wow, does he? Oh, as a country. Azama. Every other day, Azama. Who go help you, not go stress you. Now go drink from my life, this one. This time around, when I go drink from my life, release that land, give that guy. I don't ask too much. Inshallah. I don't ask too much. I don't get issue with now. Now, like when I become the governor, when I become the president, it's not my business. No, not get any here for me. If the country was okay, I don't go pass Libya, take risk. My friends don't go die for Libya routes because of hardship in Edo State. Because of the hardship in Edo State, I know how many of my friends were lost their life in Libya because of hardship in Edo State. So my guy, you don't get how they help me. Oh. If you like, you become the governor, you become the deputy, you become the senator. It's your own cup of tea. And for your children, for your family. Basta. You dey feel me so? So if you release the land, give the guy, the innocent guy, because of this same oppression, make many of us jump enter Libya routes. This same oppression where you and your family they do to this boy so, now make many of us best from Benin. Men who are supposed to be there, do business, do things, if put company for the those things, all of them don't run enter Libya. Who don't buy, don't buy. Who succeed, succeed. The same oppression for this kind of time. Una see they do want to people. Una see they oppress people. Why when I get go, go, go. Iya te wa. Ọtún wi yan social media. Ọtún wi yan social media ke de go wi yan te Ogion Oba. Ogun yan social media. We go see how you take get social media this man. You say you take person as your son. Eddie Murphy, now you want to talk to so. First of all, before you take somebody as your son, you suppose know that kind of person well. Say this boy, now wetin he like this, now wetin he hate. Everybody for this social media know say me, I hate injustice. I hate oppression. I hate lies. Epa, you yourself, you know. You yourself, you know. Man, understand? Well, remember, man, like one to worry. Emi a kede mata yeri mi wana wari oku we. We ga to we, we wa, iwa saga we, ni wa, awa gya ge saga ni. Emi me wa eti ni. Epa we. We take him na go you we. Me na we take you well as a senior bros because we ramen, you can't be my father. Ma we say, ma, you ma say, ma ramen. Kero ya di me. You understand? Then we go, can't nothing about age we. Kero ya di me. You feel me now? So you can't be my father. You might be my elder brother. You are the age of my elder brother. If my elder brother not senior you. Kero ya di me. Okay, fine. Eri me ke ye wuse, me ye composition, eh. Oh, you mean, oh, no, you know my day, you tell me, baba, you know my day, baba. Iye, I, oh, yes, so yeah, I do it, eh. Oh, you go understand, say, yes, na my right. This na my right. Na truth I talk, I will call you, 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 you. That we now have no Bible, yeah, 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 yo. But any time, although you are no one, yeah, well, yes, if you walk my busy. He ain't telling you, president, based on the enemy, never make way. Last, last, I don't get work, if you can't want that, I work, honestly. We now have you, Bible. Don't you think we are going to today? You know, the room. Oh, wait a moment, we are going to today. He a dick, I can't, he a dick here. Oh, yeah, little man, a matter for clothes, after clothes. That's the kind of person you. You know this, your brother, Pius, is grabbing somebody's land. You know Eddie Murphy. You kept mute. You not bring a come out for media. You not talk about live video. You not talk about his house. You not say the matter big table peace there for his house. Say, Orilla to the media. When Eddie Murphy ya go the war one him. Oh, kana magi kwa ya na get Murphy ya go yo he. You make wa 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 zuwa. E pa go go na umakuyo. There was nothing like that. You done your own brother to try to oppress this innocent boy, and you come out on media and tell say, "Wait, if you pursue what media, how dare you? Where in the media? Where you think we are in the media? They don't know what time we go, we go na my I can't want that. Then we feel with a live video on social media with your platform. You will feel when the whole Benin are listening to you. I can't want that. I dey ask you question. You sack illiterate man, what do you say in the top of social media when they enter people head? When this anybody you have anything to do with always end up with shame and disgrace. And you think we are fools. Then I expected you to call you and send you the videos that goes viral on social media about your brother looting people's land, grabbing people's land. Your own brother, junior brother called Deco, supporting his brother for grabbing people's land. He now send the video go as what? As a brother. Say, "Alpha, Baba, look this video." You come to my platform, come dey talk lie. Talk all manner of lies for my ear. That day, I just dey respect you that day because I thought your last video, it's not like you provoke me. Well, I just dey try to control my temper. What am I talking about now? He will even respect you as a senior man. Wait, Baba, okay, Alpha, see this matter, oh. Look onto this matter, oh. Do we na gili ya okpia, no gili tell matter. Omu na gili koko wa, ni ra gili koko wa ni gbara, no kegbe no mare de gbu jawe ikiri. Okpia no gili kegbe sire. Na ha ma we, ase no nwa ebe ga dire, uyawe no nwa ge, uyawe wo kan ge, no we go suited do open position that way. Ni pisi yaro. Go and ask your own leader, your leader for Canada. There are issues. You have been a nuisance on social media for years. There are some issues that have been brought to your table that you couldn't iron. I've ironed it several, not one, not two, not three. Whether the mafia, people will be oppressed. They will bring issue to you. You will collect your own share, and at the end, the person will not get justice. I stepped into that issue on several occasions and then got justice. But I've not come out to come and used to disgrace you. No. Eye gwe ayi kale. Ọ bụ na okpenu ụzọ okpenu erue. Now he has come to your own territory. Do man na ya gwa yo eh. When na ya settle egbe issue na ya, you better call me indoor. We are memoir. No mu na. E ma ta gidi no, o tene ki to do kuna. E mi no yi na, online media ni. La ho. E ma te ka e we ni wa la we ho yo ni. Ti a go ge ya ko su te gbin o wa. E no sunu. E ya wa we video phone ne. Ma e we, ma ye ya mo te ye ko ti we. Na ko ta we ya se tu boy ya the PCR. Bastard. Very simple. Very simple. Very, very simple issue. And at the end of the day, you have to call a conference, you know, with your brother. Baba, only that one go talk. Okay, see, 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 okay. If I be now, this guy, he say he need the land, na land he need. You put the guy on call, you pay for. I want you in Egwalo. You understand? David Noroto, David Noroto. E Captain Osa, be no me go say, be no me I oye we say, be no me si gele gele si papa si pata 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 pata. E o te ya no me ya. At the end of the day, where is Captain Osa? He's dead and gone. He's dead and gone. E Captain Osa na mo yo to, but be for say yo to na Abuja. So what are we saying, bro? What are we saying? Are you telling me that your brother is richer than Captain Osa? You know what, sir? Look at this guy that just, this, well, I said guy, I don't know what I would, this Igbo guy wey die for UK. Wey just die for UK. Who want to go sorry? Today, Captain Osa is still respected in Benin. Benin still respect that man. Ayeye Azere today is a great man. Ayeye Captain Azere in Edo State now, as we speak, for Edo State. You know the reason why? Omaka Kinyemego. No, ya ogbo yo gwere. Captain Osa maka Kinyemego. No, ya ogbo yo gwe. Captain Osa still dey settle people. Oye, oye, ya bi yo gwe. Oye, many UBA, Access Bank, all those people wey get am, they still live well. They still dey talk about the good well. But my they like position. Well, wa nyanga, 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 nyanga. Agbe government. People are not composed. Sack illiterate people. Ifeanyi Ubah, God bless you. Where is Ifeanyi Ubah today? Is gone. With all the richness. Your brother never even enter position. Your brother don't even enter, never enter position. Una wan dey cast everywhere. Una wan just scatter the whole Benin. Una dey threaten the innocent boy now with everything wey una know. Very soon una go hear say na so the boy kpai. Na so the boy kpai. So that the land go turn to una own. Una ya go on. Wa go on, na una get Benin. Na una get Benin. Na una marry Agbewu. Na una get Agbewu for Benin. Na una get cultists for Benin. Na una get all those thugs for Benin. Nobody fit talk. Nobody fit talk. Poor man pikin cannot speak. Once he talk the truth, they will go assassinate am. Piam. Tomorrow now come to now come abroad. Now say, "Edo to the world. Edo to the world." Useless set of people. Edo killing Edos. Then you come to the diaspora, people and say, "Edo to the world." But back home, you people are slaughtering yourself. Benin man dey grab Benin man land. And you dey come abroad, dey come dey shout, "Edo to the world." We Edo, we love ourselves. But now, see, if una dey talk that thing, the kind slap wey I go give you, but una go say una love una self. Deco, the brother dey grab him own fellow Benin bro, the diaspora person like am. He come from abroad, that one come from abroad. Buy land for your hand. They just dey watch you. We go say who dey Benin, wey dey sell land for Benin, dem be bad person, dem be bad person. Now, you wey still come from abroad, wey get land wey you wan sell, you come still dey grab land, just the way the same boys are also doing same in that same state. Who come bad? If you carry pig go abroad, na mud water for bath. Cannot go and swim in swimming pool. You go bath for pata pata. Who don spoil, don spoil. When I put Ogie Mba family, make dem go stay for governor. Now go see, now go remember wetin I talk today. I don still give una prophecy. Una go remember me when I reach. Hello, we are hearing you loud and clear. What? Oh, this speaker. You say? You say wetin? Oh, okay, okay, okay. You understand? Mr. Deko Dennis Idahosa, Deputy Governor of APC in Edo State. Oga, sit down. Na you with your babe be this one. Na you with your babe be this one. Oga, as a man, I hail you. I hail. I know say you no senior me o. You understand? But I hail. Relax. Just sit down. I want to, I never want to drag una come out for the APC o. Me, I go drag all of una come out for. If I no drag una come out for this land matter, una go drag so. Una go know say I no be Frank. I go drag all of una. I go drag una like I better pass my neighbor. Una go start. Oyepa, how far? Just sit down. Show. I greet you, bros. Bros, I greet you. Na small message I want to tell you. You never enter position now as a deputy. Election never come, they never vote you in. Baba, the small power wey they don give you, wey you fit take dey for House of Rep, you don dey use am dey oppress people. Right from time you send people, lawyers and police, you give your brother Eddie Murphy, wey Eddie Murphy dey use to dey oppress diaspora people for their home. They arrest people parents. You understand? They drip people parents. I know say as I dey talk this thing so, una dey watch. You understand? Una dey watch, una go dey laugh. Some of una go dey laugh. But problem no dey, make una sit down, make I yarn una first. Now, your brother now, Pius Idahosa, wey be say e go prison for Canada, e dey Nigeria now, right? E go build hotel. E sell plot of land give guy man, another person wey still come from abroad. The same, that same land wey e sell so, e send you down back. When you know say you get wetin you for ground wey you dey do, you understand? I like the way una dey disgrace una self o. As a deputy governor, you have opponents, PDP. Wetin dem dey call the other one? Labour Party. You get opponents wey dey counter you in every wrong mistake you go do during this campaign time. When you are supposed to dey maintain your lane, dey go make peace for dey. Your brother now become a thugs for Benin. Dey drag, dey grab people's property. And you, as a deputy to the governor to be, you come carry phone based on your power level, the level wey you get for federal, you come dey call federal police, which is from Abuja. Their police wey come arrest your brother from Abuja, from Benin to Abuja, you call them for night. That same night, they drop your brother for the nearest police station for Benin there. They move, they zoom go Abuja because of order from the above. For the bad wey your brother do, you no want make your brother face any punishment. You no want make your brother face any punishment from police. Then you use your control, your power, to release your brother. Baba, na very nice thing. Na wetin make person still get level small. You understand? That was a very nice one for you, bro. But see where the disgrace come in. After you don release your brother from police custody, bro, how far the guy still get him land? Na that be the problem. Then una come say make the guy, una go give the guy 100 millions. Make the guy forfeit the land. Una go give the guy 100 million, make he forfeit the land for inside Ugbo, GRA. Baba, we say no. Edo people say no, and it has never happened in those. E no dey happen, guy. This matter na no and no. We no dey gree. The guy say na him land he need. He no need the money. He no need my money. To hell with my money. He no need am. But right now, right away, Baba dey tell you say na shame and disgrace na you bring come your political career. I first tell you and I first warn you before. When your brother go thief for party, I tell you say na your brother go disgrace you, na go bring you down for social media. Eddie, I first advise you as a friend. All this your braggadocio wey you dey do for social media, this nonsense wey you dey behave, such your nonsense behavior go jeopardize the political career of your brother, you think say na joke. See person wey dey go deputy for APC. Now una dey saga so. Una story, your stupidity wey you create for Canada. How you take become criminal for Canada when you, how you take escape from prison. You supposed to still dey prison for Canada now. Or maybe peradventure, if you don serve your prison finish for Canada, as your brother go serve him own, you run company, come go dey enter politics, go campaign, enter House of Rep, first tenure, you lash Lucky Gbenejo comot for road, gbam. Lucky Gbenejo daughter, wetin dey call am? That one wey get big breast, Gbenejo daughter, you fire that one comot for road. Ovia go vote that one comot for road. You come second tenure again, you whip that one comot for road again, gbam. They give you 8 years, make you rule. Now they dey carry you. Oshiomhole don dey pepper you now. Wan put you for deputy as a boy boy. As your godfather, because we know say Oshiomhole na your godfather. Now your godfather now, you see say you lose primary, they just pass you join another man wey they just see bring come from nowhere, which is Okpebholo, to become the deputy governor of Edo State. Baba, you never enter deputy now. You don dey use your power, dey oppress. You don dey use your power, dey oppress the citizen, the poor masses for Edo State. Person wey stay Germany hustle money with hustle money, gather money, 61,500,000. Take buy 100 by 100 for your brother hand. Because the place don go, e don open. Your brother say he need the land back again. Make the guy come collect money, 100 M. The guy say no need the money. Na him land na give am. Na him land, na him the whole Benin need. We no need the money. Una carry the money, we dash una. We need the land peaceful. Make peace ordain. Na wetin we do. Make the whole world come hear this matter. How the deputy governor of APC and him brother dey grab land for Benin. They no wan let Edo people get peace. People wey diaspora people dey reach out the land wey they buy. Na APC now dey grab am. Then they say that they come Edo. We say no to bad government. The one wey we dey, Baba Tinubu. Tinubu dey ode o. Ode zabulu kele. Tinubu dey ode o. Emi no ya wi ma ho. Tinubu dey ode o. Ode zabulu kele. Tinubu dey ode o. Na the other day, na so Tinubu follow. The evil wey dey plan against the masses, the poor masses, wey dey suffer for street of Nigeria. All the useless things, na who dey fall gbegbe. Na so that one dey fall like wey epilepsy dey worry, I don't know. One song now. Tinubu fall that the other day. We think say na exercise you go do, na press up. A power use for this strong ground because na press up. See, your own go worst. You know why your own go worst? Because Edo people no go gree for you. Edo no go gree for you. Why? Why your own go sweet? Because your power never even reach. E never even reach because we get great Oba of Benin Kingdom. Because this matter, Egua, Enese. We no dey go court. We no dey go police station. This na get police, na get court. Na palace, na this matter go end. We believe our palace say yes. He has only Bajima. Egua tanu tani. Ewani akpolu we are here. Ewani ma ya kpolu wa are here. Egbe daosa. Na palace all of us go go. I never see anything. Una want, we go campaign for our head. This protest very soon. After this protest finish, another protest go come. Say no to APC land grabbers in Edo State. Remember me, Rokpa. You go use your brain. Make Edo people no use your own brain for you. Na sense, na what I tell you. You no understand? This guy wanna give her land peacefully. Make peace dey. Make peace dey. Give her a land peacefully. Just imagine. Iye Ovia, they don dey grab people land. You people are bringing shame to Ovia. I am from Ovia and you are from Ovia. You dey feel me so? My guy, this nonsense wey your brother dey do so, we no dey do am for Ovia. If you dey come Ovia, see your talk. He go and drag oto. Oto sinyoma. Na land dey save person. You wan go dey save land. Oga save am, saving account. Na land go save you. Na wetin we believe of here. Also, when I see your talk, when I see your talk, you come here. Wait, shame and disgrace, na the end your life. See am now. Umaila deputy. Shame and disgrace. Umaila deputy. pa, ana ya do ya ni, ana ya do ya ni si. How can you imagine? Your own brother is a criminal. He go party, go dey thief. He go party, he go dey drag for rice. Deputy governor to be, him brother dey go dey drag for rice for party. Deputy governor to be, him brother go dey thief anything. Dem go dey thief cook stove too. See, do well. Do well. When I do well, wawa when people know your zone because you are a best swing. Eddie Murphy, time what one was your Tony Ania, the peace you are all. Then we hear peace. It is the quiet peace. It is a pious the one peace. Ima only mo tunu kula. I just want, I want them, make una just use now. I dey give una long rope now. Una think say na, yeah, tell me, I dey talk now. Una know, una still go arrest my parents just now. Because the way I go take start now, Eddie Murphy, you know say you wan go write petition against my wife family for Nigeria. Thank God say you know that one already leak. You go go write am again o. You understand? You go go write am again because the way I go take start with you this time around, e go too hot. No be joke. Ni wa aye were na. Petition wa ka ya gbe. Why you go ya gbe? You understand? Why you go ya gbe petition ni now? Because now, this one, I go expose you. Unless you also for your give her now. And if you give her enough finish, if a deal now dey tie na, as I dey talk so, I'll come use my two necks. Thing that say, "Ah, Baba, you do well, I'll come thank you." You dey fight land grabbers for Edo State. Your own brother is grabbing people's land, and you wan use your influence and your power take cover am. Baba, who make you the president of social media go still bring you down, become the slave of social media? That is it. The Edo people that back you up, that support you, that praise you whenever you were talking, fighting injustice. That same Edo people now are angry with you. Now the injustice your brother is giving to people now, you dey cover up for am. You dey cover up for am. Make e no leak. Make e no leak enter media. Baba, e don enter media. You understand? E don enter social media and e go go viral. Because this one na live video I dey do so. Very soon, I go dey do uploading video. I go dey bring your info atrocity. I never start that one. And you know that one worse part, because that one dey viral pass. E might soon ni, na live I dey do so, this one dey long. That one when I go start to do uploading video for your family, for your brother, for deputy governor head. Another one, una go know the damages wey una go collect for this guy land wey una grab so. I no get time to come dey beg una o. When I dey, the very day wey this thing sup, now I beg you, say, "Baba, how far?" I use God beg you. No find my trouble again with this. This one go, na wetin I hate be this one. How you go say, you go beat person, you go say make you no cry because your brother deputy governor, APC, na land we dey grab. APC, I want to grab your land. Hey, una do well. Make, see, if I start to dey ring bell for my head, make una do well, APC. Make una give this man land. APC, give me my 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 land. 100 by 100. APC, Mutomeme. APC, give me my land. Stop grabbing land. APC in Edo State, give me my land. Edo APC, give me my land. Deputy governor, give me my land. Dennis Deko Idosa, give me my land. Deputy governor, give me my land. Orionba family, give me my land. Orionba, give me my land. Orionba, give me my land. E might swear o. I never start o. Hashtag give me my land. APC hashtag give me my, I never start o. When I use brain. When I use brain o. For this media, when I use brain o. I dey test you. No be joke. Wọ́n dey play for here o. Hello? I greet you. How you doing? How you doing? The contribution I wan contribute yesterday, I fit contribute am today now. Go ahead. You don dey okay, abi? Yeah, wait, How we wan take do this matter? Deko, when you is that bad character wey you left for Ikobazuwa, you never still change. Your story wey dem dey talk am, the thing dey tire me. Where you feel where you? Enu where you where? Ube mo latia. Oto no Me, land for Benin. I don sell am. Abeg o, make una sell una land o. If Deko you enter governor, deputy, make una begin to sell una land for Benin. No do anything for Benin again o. If Deko enter, ó ti lọ, e don go. Okay. Which kind thing be this one now? Hey, make people no dey buy if you only Deko turn, make una never buy land again, make una save una money. Till when Deko go finish. Okay. Till when e go finish o, make una never buy land, Oje land, Oje turn. You wey be governor, you wan become a governor, we no get to know Oje turn, make people. Okay. Okay. Thank you. Thank you, Daddy. What all? Off we Na the truth. You wey be governor. Very soon now, go dey share rice, go dey throw rice. Don't carry rice, don't carry rice, don't carry rice. When you suppose to dey even dey give people land, na you now dey grab person land. Don't play. Hey, yeah, boy. First